Lightning Sports Club atum keduk kelak arat aphan sang kerong. Kheroni along lang kejang pen ajok inut abangphu apran damjui. Guwahati kachingthang lok lo kacharli a-osomar atum mesen pen hem kachele. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Lightning Sports Club amaiphu Singdon Ronghang patirpi ponsi Umdap ahavar don 126 keduk kelak arat atum aphan sanghan akejoi pen akerap kipi. Covid-19 pen ajok kangkir klak apor ahut keduk kelak arat atum an e-ong pen ajok kesung keboi kepho nangchot kali, hithi kulat ajota kangkir amen pen ale chu-ensi hormu hortar anta anam pabatlaplo. Lahaihui akesung keboi aphuthak Dongkamukam Lightning Sports Club amaiphu Singdon Ronghang matha ponsi KAAC CEM Relief Fund amen pen Umdap ahavar along kedo don 126 keduk kelak parpik arat atum aphan sang, phiroi athe, jangthu, dali lapen ingti akejoi pen akerap pipajir damlo. Lapuson apor ahut Lightning Sports Club akongchunbang Kiridhon Teron pen danglok penang an klembangphu bangphi atum ta cherap chetodunsi ingsamjin pen keron kebak asai pachun ponlo. Dongkamukam pen Kabon Mili Tissopi, Karbi Anglong Live. Corona avur pen ajok ke-ongdung arat atum aphan sorkar ahin pen ason ason kecho kejun aphan akerap piponlo. Bangso ahut rat apharman ahokpet abirta kapachetak ponji aphan amethang okpran chematha thepin pen sai keklem apherangke atum aphan Dongkamukam along sanghan keron asai dengpon. Chief Minister Relief Fund ahin pen kedamtang Jangmipo niphai 30 arni Dongkamukam Revenue asai hem along West Karbi Anglong District angkang arlo kedo pherangke atum aphan sang, han, kecho ajangthu, ingti, mask mate nokan chidip aden, sabon lapen sanitizer keron asai dengpon. Bangso asai kedeng along MLA Dr. Mansing Rongpi, KAAC EM Prodip Rongpi, EM Mongol Sing Timung, MAC Prabhat Chandra Taro, West Karbi Anglong Deputy Commissioner Syed Isfakur Rahman pen danglok ke-ongdung man kedo atum chetongdun. Kadokave bang 60 apherangke klembang atum aphan sang han ronponlo. Lapuson apor ahut Hamren Dongkamukam Baithalangso Longthom rongsopi aphan ilong pen pak 500, pangrumpet pen Longthom pen pak 1500 an pi pajirdunlo. মানুহবিলাকে নিজৰ যিমান পাৰে আৰু বেছি গুৰুত্ব দিব। যেনেকে মানে গামোচা, প্ৰধানমন্ত্ৰীয়েও মানে সেই গামোচাই লয়, এনেকুৱা মাস্ক ব্যৱহাৰ নকৰে। কিন্তু এনে বাহিৰত ওলালে ঘৰৰ পৰা যে এই মাস্ক পিন্ধা, এই মুখা পিন্ধাটো মানে অনিবাৰ্য কৰিছে যেতিয়া, যিসকল ঘৰৰ পৰা ওলোৱা প্ৰয়োজন আছে, তেখেতসকলে মানে এইটো ব্যৱহাৰ কৰিলে কিন্তু কিছু জুৰিছে। যিবিলাক ডিছপ'জেবল মাস্ক, সেইবিলাক ধৰক আপুনি ব্যৱহাৰ কৰিলে অলপ দেৰি পিছত আপুনি পেলাই দিব লাগে, যাৰ ফলত আপোনাৰ মাস্কৰ প্ৰয়োজনটো বেছি হয়। আৰু দ্বিতীয় কথা, এতিয়া মানে গৰম আহিছে, গৰম অহাৰ লগে লগে ডিছপ'জেবল মাস্কবিলাকে আমাৰ স্কিনত কিছু অসুবিধাৰ সৃষ্টি কৰে। গতিকে আমি স্বয়ংসহায়ক গোটবিলাকৰ যোগেদি এই মাস্কবিলাক আমি বনোৱাৰ চিন্তা কৰিছোঁ। আমাক PDDRDয়ে সহায় কৰিছে ডিফুৰ পৰা, তেখেতসকলে এইখিনি বনাইছে। আৰু এইখিনি হ'লে আপুনি ৰিইউজ কৰিব পাৰিব, যিহেতু মাস্কবিলাক আমাৰ ডিছপ'জেবল হ'লে বহুত লাগে। গতিকে আপোনাৰ যদি এনেকুৱা মাস্ক থাকে, তেতিয়াহ'লে ৰিইউজ কৰিব পাৰিব। এইখিনি আপুনি ধুই পেলাই ভালকৈ ৰ'দত শুকাই দিলে। Dongkamukam pen Kabon Mili Tissopi, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong Kheroni Police Station adung Kopili adolong arum along lang kejang pen ajok apran kedamjui Suraj Biswakarma kethedang arpum kelong. Jangmi niphai 30 arni kangsam porphai 1 minute 20 malom West Karbi Anglong Kheroni Police Station adunghet Kopili aroi along kedon adolong arum along Kheroni Nepali arong amekar Suraj Biswakarma lang kejang pen ajok apran damjuilo. Suraj Biswakarma apran kedamjui athe lake kedamtang Jangmipo niphai 29 arni ajirpo pen banghini ingnam ajo theng kachuridam pen kevang ahut kejoi keji aphan pura Kopili alangroi along nangchelodun-i rapetlo. Lapuson apor ahut Kheroni adolong arum nangkele pen lang charting along inglimdun chok amatsi Suraj Biswakarma abangke chepajok un-edetlo. Lapuson apor ahut ajirpo abangke chepajok bor-isi adung arai kedo amonit atum aphan chehang pen kiri bor-idun rintilo. Bonta longledetsi pini Jangmipo niphai thomkep arni porphai isi ra minute ingkoi malomsi longpinlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Bang thomkep ra hini Umrongso pen Guwahati lo kacharlidam a-osomar atum aphan mephun me-et pen Umrongso amethang ahem cheletanglo. Dima Hasao District Umrangso pen Guwahati arongsopi along lo kacharlidam bang thomkep ra hini a-osomar atum corona avur pen detpi kangkirklak ajok chingthangdamloklo. Kachingthangdamlok bang thomkep ra hini a-osomar atum pini Jangmipo niphai thomkep arni adap porphai throksi malom Umrangso amethang ahem arit mephun me-et pen chele rintilo. Alanglitum pen Umrangso Karbi Student Association amaiphu Longsing Rongpi, kongchunbang Dhonsing Teron atum pen dengdunsi Umrangso Civil Hospital along corona akeso do ave kapangthekji aphan asatlang en rintisi ahem pachedamlo. Umrangso pen Lenson Ronghang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.